တပိုင်းရရဖြစ်တယ် I also told you that you have to connect the monuments that were built here in Egypt with the religion itself. As we hadn't a clear religion during the first 2,000 years, you will never find any kind of monuments dates back to that time. ကဲတခုကျွန်တော်သိဖို့လိုအပ်တာတော့ဗာလဲဆိုရင်တော့ဘာသာရေးနဲ့ယဉ်ကျေးမှုနှစ်ခုလေးကကျွန်တော်တို့နားလည်နေမယ်ဆိုရင်တော့ဒီ pyramid အကြောင်းလဲတော့တအားဆင်းလို့ရတဲ့ဟာဖြစ်တယ် Once we started the old kingdom, which dates back to 3,000 years BC, we started to build pyramids to act like tombs. นี่ပေါင်း6000လောက်เนาะပထမခေတ်ထောင်းလောက်မှာ pyramid တည်ဆောက်တာဖြစ်တယ် And we built pyramids to act like tombs because of the religion at that time. The Egyptians started to consider the sun like their own god at that time, and they named it like Ra. pyramid ဆိုတာတကယ်ဆိုရင်တော့တင်းကြိုင်เนาะလူတည်တဲ့အချိန်မှာထားဖို့အတွက်သူတို့တည်ဆောက်ထားတဲ့ဟာဖြစ်တယ် But what about the early form of the ancient Egyptian tomb? ကဲဒါတော့ကဲဒါတော့ဘာသာရေးအနေနဲ့တည်ဆောက်ထားတဲ့ဟာဖြစ်တယ်ဒါပေမဲ့ဒီဘာသာရေးဆိုတာမရှိခင်တော့ခရစ်ယာန်ဆိုတာမရှိခင်တော့ကဒီလိုတည်ဆောက်တာဘာအတွက်တည်ဆောက်တာလဲ First, after this, they started just to make a pit on the ground, put the deceased body, cover the body with sand, and that's all. ကဲဟိုအရင်တော့ကတော့ဘယ်လိုလုပ်တာလဲဆိုရင်တော့လူတယောက်တည်ရင်တော့မြေထဲမှာမြုပ်ပြီးတော့เนาะဟိုမြေနဲ့မြုပ်ဖို့တစ်ခုလေးပဲရှိတယ် But after a while, they started to put a piece of stone in which they started to write the name of the deceased himself. ကဲနောက်မှဘယ်လိုလုပ်တာလဲဆိုရင်တော့ကြောက်တိုင်းပေါ့เนาะထိုးပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဒီနေရာမှာကျွန်တော်တို့မြေမြုပ်တာဖြစ်တယ်ဆိုတာကျွန်တော်နာမည်ရေးတဲ့ဟာဒါတော့ပဲဖြစ်တယ် Here in Egypt, in general, you will find a hot weather and dry sand. Okay? Hot weather and dry sand. ဒါမဲ့ဒီ Egypt ပြည်နယ်မှာတော့ဒီလိုမျိုးဒီကြောက်တိုင်းထိုးဖို့နဲ့ဒါမဟုတ်ဘဲနဲ့ဒီလုတ်ဖို့ဆိုတာတွေ့ဖို့တအားရှားပါတာဖြစ်တယ် So what happened at that time because of the hot weather and the dry sand, they started to find the body kept in a good way of preservation for long time. ကဲဒါကြောင့်ဒီအရင်တုန်းကသူတို့ဒီလိုမျိုးလူတည်ပြီးတော့ထားတဲ့နေရာသူတို့တွေ့တဲ့အချိန်မှာပဲနေရာမှာပဲသူတို့ထားရမှာဖြစ်တယ် So they started to think about resurrection or afterlife. ဘာကြောင့်လဲဆိုရင်တော့တည်ပြီးတော့ကျွန်တော်ရှင်ပြန်ထမြောက်လူတိုင်းရှင်ပြန်ထမြောက်ဒါဖြစ်တယ်ဆိုတာသူတို့ယုံကြည်ထားတဲ့အတွက်ကြောင့် At the same time, they started to notice that the sun comes every day from the eastern side. ကဲတစ်ဖက်မှာတော့သူတို့ဟာထားတဲ့နေရာမှာနေ့တိုင်းသူတို့လာကြည့်တာဖြစ်တယ် Set by the west ဒါ and set by the west. So that's why they started to believe the same like the humans. Everybody will born for and will live here in the earth on earth, and after his death he will take a tour with the sun, and after that everybody will reborn again. They started to believe in the resurrection, the same like their god at the time. Who was that god? Ra. The symbol, the sun at the time. ကဲဘာကြောင့်လဲဆိုတော့သူတို့ယုံကြည်ခြင်းမှာတော့အခုဒီဗုဒ္ဓနော်ဘာသာယုံကြည်ခြင်းနဲ့တူတယ်ဟိုကျွန်တော်ခရစ်ယာန်နဲ့နည်းနည်းတူတယ်လူတယောက်တည်ပြီးတော့ရှင်ပြန်တတ်မြောက်တာရှိတယ်ဒီရှင်ပြန်တတ်မြောက်တဲ့အချိန်မှာအခုလူပေါ့နော်ပြန်မွေးဖွားနော်ပြန်မွေးဖွားတာဖြစ်တယ်ပြန်မွေးတာဖြစ်တယ်အခုကျွန်တော်တို့ခံစားတယ်လို့ပေါ့နော်သူတို့လည်းပြန်ခံစားတာဖြစ်တယ်ဆိုတာယုံကြည်ထားတယ်ဒါကြောင့်ဒီပီရမစ်တိဆောက်တာသူတို့ဒီမင်းကြီးနော်အီဂျစ်မင်းကြီးနဲ့အီဂျစ်မင်းကြီးသားအတွက်တည်တော့ပြန်ရှင်ပြန်ထမြောက်ပြီးတော့ပြန်မွေးဖွားမဲဆိုပဲအကျိုးချင်းရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်တိဆောက်တာဖြစ်တယ် That's why they connected the human cycle with the sun cycle itself. ကဲအတိတ်ကကျွန်တော်တို့ဒီပုံစံနာဘေကနေယူလာလဲရှင်တော့ဒီညီကြည့်ပြီးတော့သူတို့ယူထားတဲ့ဟာဖြစ်တယ် They started to build their houses in the eastern bank of the River Nile, while they started to build their tombs in the western bank of the River Nile. ကဲအတိတ်ကသူတို့မှာဒီအရှိဖက်မှာတင်းကြိုင်လို့ပြီးတော့အနောက်ဖက်မှာပြန်ရှင်ထမ်းလို့တဲ့အကြောင်းရှိတယ်။ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့နေရာအရှိဖက်ကနေထွက်ပြီးတော့အနောက်ဖက်မှာဝင်တယ်။
နော်မနေ့လောက်မှရှိဘက်ကပြန်ထွက်တယ်ဒီလိုပဲကျွန်တော်တို့လူလဲဒီလူနီပုံစံနဲ့ပဲကျွန်တော်တို့ business တက်မြတ်ပြီးတော့ပြန်မွေးဖွားတာနော်ပြန်ကောင်းတာဖြစ်တယ်ဆိုတာသူတို့ယုံကြည်ခြင်းပဲဖြစ်တယ် So that's why you will find all the tombs were built in the western bank of the river Nile at that time. ကဲဒါကြောင့်ဟိုအရင်တုန်းကသူတို့ဒီတင်းကြရဒီနားအနောက်ဖက်မှာလည်းတွေ့နိုင်တာဖြစ်တယ် We started to build pyramids here since we started the Old Kingdom. So the first pyramid you will find it here in Egypt dates back to 2,800 years BC. ကဲဒီကနှစ်ပေါင်း2000နဲ့100နော်တရား BC လောက်မှာ pyramid စောက်ထားတဲ့ဟာအကြောင်းလေးကျွန်တော်တို့သိတာဖြစ်တယ် And also the first pyramid here we used to call it like the step pyramid. ကဲပထမ pyramid ကျွန်တော်တို့ဒီတွေးတဲ့ဟာဘယ်လိုဒီစောက်တာလဲဆိုရင်တော့အဆင့်ပြီးနော် step by step အဆင့်ဒီစောက်တာဖြစ်တယ် And after that they started to develop the burial customs and idea in general till we have arrived to the most completed one, which is behind me. ကဲနောက်မှာသူတို့ပညာရှိလာပြီးတော့အခုကျွန်တော်တို့တွေးနေ pyramid တိုင်းပဲသူတို့ပြန်စောက်တာဖြစ်တယ် Okay, they started to build pyramids consist of 4 sides, not 3, because some people believe that it has 3 sides, only 3 sides, but actually it has 4 sides. ကဲဒါပေမဲ့ပထမ pyramid တော့သူတို့မှာဒီ3 dongရှိတယ်ရှင်တော့အများသောအပြင် pyramid တွေစောက်တာတော့4 dongရှိတယ်ရိကံပုံနော် And each side face one of the 4 cardinal points. For example, we are standing in front of the northern side. ကဲဒီဥပမာว่า3မျက်နှာရှိရင်တော့ဒီမျက်နှာတိုင်းသူတို့အကြောင်းရင်းတွေရှိတယ် This area you will find 9 pyramids, okay, but it was supposed to find 12. ကဲဒီနေရာမှာ pyramid ကခုနော်တွေ့တယ်ဒါပေမဲ့အဓိကတော့12ခုရှိတယ် 3 big pyramids, we will see it on the way, and 3 small ones beside each big pyramid. ဒီကြားမှာအကြီး3ခုနဲ့အငယ်3ခုတွေ့လို့ရတယ် So on the way you will find some remains for some few or some small pyramids close to each one we have. လမ်းတွားရင်းနဲ့ကျန်တဲ့ pyramid လဲကျွန်တော်တို့တွေ့နိုင်တယ် So that's why I asked you how many pyramids that we have here in Egypt. ကဲဒါကြောင့်ကျွန်တော်အနေနဲ့ဆိုတော့ pyramid Egypt နိုင်ငံမှာဘယ်နှခုလောက်ရှိတာလဲဆိုတာမေးတာဖြစ်တယ် Actually, we didn't discover all the pyramids that were built here. အကုန်လုံးတိစောက်ထားတဲ့ pyramid ကကျွန်တော်တို့မတွားနိုင်ဘူးเนาะ So that's why we have several series talking about the number of pyramids. In one of them you will find 97, another one you will find 102, 107, 127. Recently, some people believe that we have 167 pyramids. ဘာကြောင့်လဲဆိုရင်တော့ဒီအကုန်လုံးတွားမယ်ဆိုရင်တော့ဒီ pyramid တနေရာထဲမှာလဲ3 4 5ခုလောက်ကျွန်တော်တို့တွေ့မယ်เนาะဒါကြောင့်အကုန်လုံးတွားဖို့လုံးဝမလွယ်ဘူးတခါတလေတော့100တခါလေတော့150 200เนาะတွေ့တဲ့နေရာလဲများရှိမယ်အသေးနဲ့အကုန်လုံးကပေါင်းမယ်ဆိုရင်တော့ However, we have more than 100 pyramids, but just one of them considered one of the 7 wonders of the ancient world, which is this one. ကဲအဓိကပထမမှာတိစောက်ထားတဲ့အပ်အုပ်ဖွယ်ကောင်းဆုံး pyramid တော့အခုကျွန်တော်တို့ရှိမယ် pyramid ပဲဖြစ်တယ် Why is this one especially considered one of the 7s? However, we have more than 100 because the construction itself, from inside and from outside. ဘာဖြစ်လို့ဒီမှာ special အထူးဖြစ်တာလဲဆိုရင်တော့သူတို့တိစောက်ပုံမှာအောက်ထဲပဲဖြစ်အပီပဲဖြစ်တာအထူးချရတယ်ဖြစ်တယ် It dates back to 2,400 years BC. ဒီဟာဘယ်လောက်ကြာမလဲဆိုရင်တော့ဒီပေါင်း2000နဲ့400လောက်ကြာတယ် So if you calculate it from now, we built that one something like 4,400 years ago. အခုနဲ့ပေါင်းမယ်ဆိုရင်တော့နှစ်400ကျော်လောက်ကြာမယ်4400လောက်ကြာမယ် It was built mainly of limestone. ကဲဒါဘာအတွက်တိဆောက်တာလဲဆိုရင်တော့ And တင် after ကြိုင်းเนาะအတွက်တိဆောက်တာ And after they finished the construction, they started to cover the construction from outside, but they started from the top
to the lower courses. ကဲဘယ်လိုမျိုးတိဆောက်တာလဲရှင်တော့အခုကျွန်တော်မြင်တဲ့အတိုင်းပဲเนาะတရှင်းပြီးတရှင်းเนาะတိဆောက်ပြီးတော့နောက်မှဒီလိုမျိုးပြန်ကာတာဖြစ်တယ် At the time they built it, it wasn't like that. It wasn't look like that. It was so smooth and white and shiny as well because they covered the construction using the fine white limestone. ကဲအခုကျွန်တော်မြင်တဲ့အတိုင်းပဲသူတို့တိဆောက်ပုံဒီပထမတိဆောက်တဲ့တုန်းကလည်းဒီလိုပဲတိဆောက်တာဖြစ်တယ် Can you guess how many pieces of stones they used to build that one? ကဲဒီဆောက်ဖို့ကကြောက်တုန်းကဘယ်လောက်သူတို့ယူတာလဲဆိုတာ Just before you ဆို answer, ရှိမလား just before you answer, its original height was 147 meters. 147 meters. Okay? And each side from the base measures something like 230 meters. ကဲအမင်ပီယာ140ต้นคอนมีตาเนาะရှင်တော့အကျယ်က 230. 200နဲ့30လောက်ကျယ်တယ်เนาะဒါရှင်တော့ကျွန်တော်တို့ကစဉ်းစားလို့ရတယ်เนาะဘယ်နှခုလောက်သူတို့သုံးမလဲ So, ကြောက်တုံး can you guess how many blocks of stones here? How many pieces? ဘယ်နှဒုံးလောက်ဖြစ်မလဲဒါရှင်တော့ 100,000, 200, 300, 1 million, 10 millions? What do you တင်း think? 200တင်း100တင်း300 200,000? Actually, it's 2,300,000 pieces. 2,300,000เนาะ 300,000 pieces. Can you imagine the number of zeros? တန်းတစ်ထုံနဲ့ And they took 20 years to build it. 22 years. 20. နှစ်ပေါင်း20เนาะနှစ်ပေါင်း20လုံးတိဆောက်ထားနဲ့เนาะဟာဖြစ်တယ် What about the weight of each huge block of stone? ဘယ်လောက်လီးမလဲတစ်လုံးอ่ะ In the ဘယ်လောက် lower, လီးချင်ဖြစ်မလဲ in the lower course, we found 15 tons. 15ပေါင်เนาะ 5 euro Ton. တန်း 15 တန် 15တန်း Yeah. โอเค15တန်းเนาะတန်း15လောက်ဖြစ်တယ် The smallest piece here for 2.5 tons. This is the smallest one. ကဲအသေးဆုံးကเนาะ2.5တန်းဖြစ်တယ် အောက်က15တန် In the middle, you ကဲ will အလေကတုံးတဲ့ဟာအောက်ကအကြီးနောက်အလေကဒီထက်တင်းတဲ့ဟာเนาะဒီလိုတုံးတယ် over there you will find a small opening, and the people standing over there. If you can ကဲအ see, လေလောက်မှာကျွန်တော်တို့တကပေါက်တွေ့တယ်မလားအပေါက်ပြီးလီးတွေ့တယ်မလား this is nowadays entrance. This is nowadays အရင်တော့ entrance, ကဒီအထဲဝန်ပေါက်ဖြစ်တယ် but it wasn't the original one. စတော့ဝင်ပေါက်မဟုတ်ဘူးတဲ့ It wasn't the original one. It is not the original one. It is not the original entrance. The original entrance you will find a little bit to the top, above Okay, the Ale- nowadays entrance. အလေအပေါက်မှာเนาะအခုဝန်ပေါက်ဖြစ်တယ် Up over there. လူတွေ့လားကဲအခုဝန်ပေါက် အရင်တော့ကဝင်ပေါက်ကအလဲဟာတဲ့ And အခုကအောက်ဖြစ်တယ်အရင်တော့ကအလေเนาะ it is blocked by 4 pieces of stones. You can see it. ဒီ like a ဝန်ပေါက် triangle. ကကြောက်တုံးလီဒုံနဲ့သူတို့မှလုပ်တာဖြစ်တယ် The weight of each one 70 tons. 70တန်เนาะအလေးချင်းကသူတို့တုံးနဲ့เนาะတွားကြည့်လို့ရတယ်เนาะတွားကြည့်လို့ရတယ် As I told you, after they finished the construction, they started to cover upside down using fine white limestone. Okay? This is about the construction from outside. What about the inner plan? What about inside? The only pyramid which has 3 burial chambers. ကဲဒီကဒီအထက်အဘယ်လိုလုပ်တာလဲဆိုတာ၃ခုအနေနဲ့ကျွန်တော်ပြောင်းနိုင်တဲ့ဟာရှိတယ် Pyramids were tombs, right? ပီရမစ်ဆိုတာတင်ကြိုင်เนาะ And they built it just for their kings at that time, Adi- not for the normal people. အတွေ့ကဘယ်သူအတွက်တိဆောက်တာလဲဆိုရင်တော့ဘယင်အတွက်တိဆောက်တာဖြစ်တယ်ဘယင်မင်းကြီးအတွက်
And each pyramid was built here in Egypt for just one king, only one king. ကဲပီရမစ်တစ်ခုတည်ဆောက်တာဘယင်တစ်ယောက်အတွက်ဖြစ်တယ် It wasn't allowed for anybody to get buried inside with the king himself. No way. ဘယ်သူမှသွားအထဲဝင်ခွင့်မပေးဘူးဘယင်အတွက်ပဲเนาะအထဲဝင်ခွင့်ရှိတယ် So why in this pyramid we found 3 burial chambers? It was a kind of changing plans, just to change the plan only. ကဲဒီကအထဲမှာတုံးခန်းလို့ခွဲတယ်ဘာဖြစ်လို့ခွဲတာလဲရှင်တော့ဒါပြောင်းလဲနိုင်ဖို့အတွက်ပဲဖြစ်တယ် So that's why this is the only pyramid which has 3 burial chambers. The first one under the ground level, the second one in the middle, the third one under the top was 27 meters. ကဲတုံးခုခွဲထားတဲ့ဟာတော့တစ်ခုတော့မြင်ရင်เนาะတစ်ခုတော့အလေဖြစ်တယ်တစ်ခုတော့ဒီအပေါ်ဖြစ်တယ် It was a must for the ancient Egyptian kings, okay, to get married with 3 royal wives to keep the royal blood. ကဲအဓိကဒီအရင်အီဂျစ်ဘယင်ကဘယင်မင်းကြီးကမြို့သမီး3ယောက်ယူလို့ရတယ် So that's why you will find beside each pyramid that we have here 3 small pyramids for the 3 royal wives. ကဲဒါကြောင့်ဒီပီရမစ်နီနာမှာပီရမစ်အတဲ3ခုတွေ့တယ်ဒီ3ခုဟာသူ့မြို့သမီးအတွက်3ယောက်အတွက်ဖြစ်တယ် Okay, so they took like 20 years to build such like that huge construction. 20 years. ကဲဒီဆောက်ဖို့ဟာနှစ်ပေါင်း20လောက်ကြာတယ် But they work it just 4 months every year for 20 years. ကဲဒီနှစ်ပေါင်း20တိဆောက်တာဖြစ်တယ်ဒါပေမဲ့တစ်နှစ်မှာ4လလောက်တဲ့အလုပ်လုပ်တယ် I mean that they didn't work for the whole year, just 4 months only 4 months. ကဲတစ်နှစ်မှာ4လလောက်เนาะဒီဆောက်တာဖြစ်တယ် Why 4 months? ဘာကြောင့်လဲ4လတိဆောက်တာဘာကြောင့်4လတိဆောက်တာဖြစ်တာလဲ Because the ancient Egyptian year was divided into 3 seasons. ဘာကြောင့်လဲရှင်တို့ရာသီဥတု4ခုရှိတဲ့အတွက်ကြောင့် Not, sorry 3ခုရှိတဲ့အတွက်ကြောင့် not like nowadays 4 seasons. အခု Just နဲ့ 3 မတူ seasons. ဘူး Irrigation season 4 years, 4 months. Irrigation, ကဲ4ခုက irrigation for the land. ရေတွေပြည့်တယ် ကဲမီဒီပြုတ်ပြီးနဲ့လမောဒါ4လရှိတယ် And 4 months like the harvest season. နောက်4လဟာဗာလဲရစ်တင်းတဲ့ကာလဖြစ်တယ် And 4 months like inundation or flooding season. ရှင်တဲ့ကာလမှာ ကဲနောက်4လတော့ရေရှမ်းနဲ့နော်ရေရှမ်းနဲ့လဖြစ်တယ် They used to cultivate the lands at that time. ကဲ Okay. ဒါကြောင့်ဒီလိုsorry 300တီလောက်ကြည့်ရင်လည်းအလုပ်လုပ်တာဖြစ်တယ် So they worked in the lands for 8 months. But the 4 months of the inundation season, the water used to cover all the green lands around. ကဲစစ်လလောက်သူတို့အလုပ်လုပ်ပြီးတော့ဒါပေမဲ့ဒီ4လတော့ဒီကြီးများတဲ့အတွက်ကြောင့်ဘာမှအလုပ်လုပ်မရဘူး So they had nothing to do. ဘာမှသူတို့မလုပ်ဘူး So instead of staying home without doing anything, they started to come to the highest point in Giza because at that time the water will never come and cover this part. So Okay. that's why it's high. ဒီယာတီမှာရီအများကြီးရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်ဒီနေရာမှာလာပြီးတော့ဒါအမိနဲ့အတွက်ကြောင့်ရီလုံးဝမရှိဘူးဒါကြောင့်ဒီချိန်မှာပဲသူတို့တိဆောက်တာဖြစ်တယ် To build for their kings a tomb. ကဲဒါကြောင့်ဒီ4လလုံးကဘယင်မင်းကြီးအတွက်တင်ကြိုက်တိဆောက်တာဖြစ်တယ် But the most important thing right now, during the old kingdom, they considered their kings like their own gods as well. They considered all the kings ruled Egypt during the old kingdom like the sons of the sun god Ra. ကဲသူတို့ဒီရှင်းစားမယ်ဆိုရင်တော့ဟိုတုန်းကသူတို့ဘယင်မင်းကြီးဟာဒီအီဂျစ်နိုင်ငံအုပ်ချုပ်တယ်ကျွန်တော်သူတို့ဘယ်လိုကြည်တာလဲဆိုတော့ဖယားလူเนาะသူတို့ရှိခိုးတယ်ကြည်တာဖြစ်တယ်ဒါကြောင့်သူ့သားရှိရင်လေသူ့သားအုပ်ချုပ်ပြီးတော့သူ့သားဖယားသူတို့ဖယားဖြစ်တယ် So that's why they worshipped their own kings at that time. ဒါကြောင့်သူတို့ဘယင်မင်းကြီးကိုးကွယ်တာဖြစ်တယ် The story lasted like that for the whole old kingdom.
ဒါကြောင့်ခေတ်ဟောင်းတုန်းကဒီလိုပဲသူတို့ချိန်တုံးတာဖြစ်တယ် Why we stopped building pyramids to act like tombs? Because of Abraham. ကဲဘယ်တုန်းကကျွန်တော်တို့ဘာဖြစ်လို့ကျွန်တော်တို့ဒီပီရမစ်ပြန်ဆက်မဆောက်တာလဲဆိုရင်တော့အာဗြဟံကြောင့်ဖြစ်တယ် Yeah, we are going to talk about the time before Abraham and the time after Abraham. မနေ့ကျွန်တော်ပြောတယ်လို့ပေါ့အာဗြဟံမလာခင်တုန်းကနဲ့မော်ရမလာပြီးတော့ဒီအစီမနီတုန်းကခေတာမတူဘူး Before Abraham, we built pyramids for our kings, yes, but we're considered like gods as well. အာဗြဟံမရောက်ခင်ပီရမစ်တီဆောက်တယ်ဘယင်မင်းကျဲအတွက်ဘာကြောင့်လဲဆိုရင်တော့ဘယင်မင်းအာဗြဟံမရောက်ခင်တုန်းကဘယင်မင်းကျဒီအီဂျစ်နိုင်ငံအတွက်ဖျားဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့် When Abraham came here to Egypt, everyone here in Egypt believed in his God. အာဗြဟံ At the ဒီ time. အီဂျစ်ပြည်မှာရောက်ပြီးတော့လူအားလုံးကအာဗြဟံဖျားပဲယုံကြည်ထားတယ် Not only the Egyptians, not only the normal people, but also the royal family as well. ကဲဒီအီဂျစ်လူလောက်ပဲမဟုတ်ဘူးဒီအီဂျစ်ဘယင်မင်းကြီးမိသားစုအကုန်လုံးလည်းအာဗြဟံဖျားပဲယုံကြည်ထားတာဖြစ် So တယ် that's why there is a big difference between the story of Abraham here in Egypt and the story of Moses here in Egypt. ဒါကြောင့်ဒီအီဂျစ်ပြည်မှာမောရှိတမန်ယာယဝနဲ့အာဗြဟံတမန်ယာဝနာမတူဘူး At the time of Abraham, everybody believed, Egyptians and royal family. But at the time of Moses, the Egyptians believed in the God of Moses, but the royal family didn't believe him. ကဲအာဗြဟံခေတ်တုန်းကဘယင်မင်းကြီးနဲ့မိသားစုပဲဖြစ်ဖြစ်လူအားလုံးကအာဗြဟံဖျားယုံကြည်ထားတယ်ဒါပေမဲ့မောရှိရောက်တုန်းကမောရှိဖျားဘယင်မင်းကြီးမိသားစုတွေကလုံးဝမယုံဘူး So when Abraham lied and told the Pharaoh that Sarai is my sister, not my wife, and after that when the Pharaoh discovered that she was his wife, not his sister, he became just angry because I believed you. The Pharaoh told him, I believed you, but you lied. I'm not going to kill you, the same like Moses Pharaoh. Moses Pharaoh tried to kill him and to kill the Israelites to fight against, but he just asked him to go out of Egypt, okay, as a kind of punishment. But he didn't kill because he believed also in Abraham. ကဲဒါကြောင့်ကျွန်တော်တို့အာဗြဟံနဲ့မောရှိနိုင်မယ်ဆိုရင်တော့အာဗြဟံတို့ကဘာမှပြဿနာမရှိဘူးသူတို့ယုံရင်လဲယုံတာပဲဖြစ်တယ်ဒါပေမဲ့မောရှိတို့ကတော့တကယ်တတ်ဖို့နော်စဉ်းစားတာဖြစ်တယ်ဒါကြောင့်ဒီအီဂျစ်ပြည်ကနေအာဗြဟံနဲ့အီဂျစ် sorry အီသီယလိုမျိုးတွေထွက်တာဖြစ်တယ် Okay, so this is why he just asked him to leave Egypt and he didn't know him. Okay, anyway, Abraham was the main reason that we stopped building pyramids here in Egypt. Not only this, but he succeeded also to change the Egyptian religion at the time. ဒီအာဗြဟံရောက်ပြီးတော့ဒီပီရမစ်မှာဆောက်တာတစ်ခုလေးပဲမဟုတ်ပါဘူးအီဂျစ်မှာရှိနေဘာသာရေးเนาะလဲအကုန်လုံးပြောင်းလဲတာဖြစ်တယ် The last thing, I'm looking too much, I know. The last thing I would like just to tell you, just before your free time, ကဲ how they built pyramids. ကဲနောက်ဆုံးမှာဘယ်လိုပီရမစ်တည်ဆောက်တာလဲ It was a secret. Just a few years ago, it was just a secret. ဒါလူများရေးကမတည်နေတာဖြစ်တယ် Like many secrets dates back to the Egyptian kingdom. Okay, how we used to squeeze flowers to extract oil. Now you know. ကဲအခုဒီပန်းကနေရေမွေးဘယ်လိုလုပ်တာလဲဆိုတာဒီနေ့တိုင်းပဲ And actually, the ancient Egyptians started. But right now, we rediscover how they used to make that. ကဲအရင်အီဂျစ်ကတည်ဆောက်တာပဲဖြစ်တယ်ဒါပေမဲ့အခုမှကျွန်တော်တို့ကဘယ်လိုတည်ဆောက်တာလဲဆိုတာဒါသိလို့ရတယ် If you read some books talking about pyramids before, or if you are going to read in the future, not all the sources are correct. Unfortunately, not all the sources you are going to read are correct ones, because you will find several theories. ကဲကျွန်တော်တို့စာဖတ်တဲ့ချိန်မှာအမျိုးစာမှာဒီပီရမစ်တည်ဆောက်တာဘယ်လိုမျိုးတည်ဆောက်တာလဲဆိုမဲ့အကြောင်းတွေကအများကြီးတွေ့မှာဖြစ်တယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့တွေးထားတဲ့ဟာဖတ်ထားတဲ့ဟာနဲ့အခုကလုံးဝမတူတာလည်းဖြစ်တယ် In some sources, you will find like aliens came here to Egypt and built pyramids. တချို့စာထဲမှာတော့ alien ဒီ Egypt မှာလာပြီးတော့ဒီ pyramid တည်ဆောက်တာဖြစ်တယ် So you will find in some sources that the ancient Egyptians discovered how to use lifts to lift up the huge blocks of stones.
but it's not true as well. ကဲဒီတချို့ဒီတမိုင်းရိုင်ဝန်ထဲမှာတော့ဒီဘယင်မင်းကြီးမိသားစုအတွက်မဟုတ်ဘဲနဲ့เนาะသူတို့ကပုံမှန်ပဲတိဆောက်ပြီးတော့တုံးတာပဲဖြစ်တယ်ဆိုမဲ့အကြောင်းတွေလည်းကျွန်တော်တို့တွေ့နေခြင်းလည်းများရှိမှာ Recently, like 1991, တကယ်ရှင်တော့1991လောက်မှာ we discover a row of Nobel's tombs over there, that way. ကျွန်တော်တို့ဟိုနားလီလောက်မှာတင်ကြိုင်တွေ့တာဖြစ်တယ် And we found some of the ancient Egyptian paper. You know the ancient Egyptian paper? Papyrus, whatever. ကဲဟိုထဲမှာဗာတွေ့တာလဲရှင်တော့ဟိုအရင်တုန်းက Egypt ကနေထုတ်ထားတဲ့ papyrus เนาะ papyrus စာဘယ်လိုပြောမလဲ How စာเนาะစာတွေ့ပိစာတွေ ပရပိုက်စားတယ် ပါရပိုက်စာတွေတွေ့တာဖြစ်တယ် inside the tomb of the high priest at that time. We Hodu- found a roll of papyrus. ဟိုတင်ကြိုင်ထဲမှာအဒီက Yip Prohit เนาะထားတဲ့တင်ကြိုင်ဖြစ်တယ် The first one talking about the plan itself, how they built the pyramid. ဒါကြောင့်တကယ်ဘယ်လို pyramid ဆိုတာဘယ်လိုတည်ဆောက်တာလဲဆိုမဲ့အကြောင်းတွေဖြစ်တာဖြစ်တယ် The second one talking about the number of workmen at the time who participated in such like that reconstruction. ကဲနံပါတ်2အတွက်တော့အခုကျွန်တော်ရှင်းပြနေဟာပဲเนาะဒီလိုမျိုးတည်ဆောက်တာဖြစ်တယ် The third one we Num- found နံပါတ်3ကျွန်တော်တွေ့နေဟာတော့ 7 thin cows while eating 7 fat cows. 7 thin cows while eating 7 fat cows. ကဲကျန်းစာထဲမှာရှင်းနေဟာပဲနွားပင်ခဏကောင်နဲ့ဝါနဲ့ခဏကောင်ကစားပြီးတော့ဆိုပဲတမန်ရဝန်ကြောင့်ဖြစ်တယ် Does it remind you with something? Does Yeah, it yeah. remind you with something? The story of Joseph. ကဲ Joseph တို့က history ဖြစ်တယ်ကမ္ဘာဦးကျန်းထဲမှာရှင်းနေဟာ Joseph came here to Egypt during the Middle Kingdom. But this paper dates back to the Old Kingdom. Something like 600 to 800 years before the time of Joseph. The high priest expected what is going on in the future. ကဲဒီ Yip Prohit တွေကဘယ်လိုလာမယ့်ကာလအချိန်လောက်မှာဘယ်လိုဖြစ်မလဲဆိုမဲ့အကြောင်းတွေတည်တဲ့အတွက်ကြောင့်ဒီအကြောင်းတွေရေးတာလည်းဖြစ်တယ် We will talk about that later. ကဲဒီအကြောင်းတွေကနောက်မှာရှင်းပြရမယ် But the most important one we're going to talk right now, how they built pyramids. ကဲအခုမှဘယ်လိုသူတို့ဒီဆောက်တာလဲဆိုမဲ့အကြောင်းရှင်းပြမယ် So they started with the lower course. The first one, the first course. ပထမအမြင်ကြီးထားပေါ့နော် ပထမထားအကြောင်းတွေ After they have finished, they started to make a ram, a mud ram. ကဲပထမဒီဆောက်ပြီးတော့သူတို့စီမံဆောက်နော်ဆောက်တာဖြစ်တယ် And they cover the mud with sand. သူတို့ကတင်းနဲ့နော် တင်းနဲ့ ဆွတ်နဲ့တင်းနဲ့ And you know the wooden sledges, like nowadays sledges. Yes, they use huge wooden sledges in order to make easy for the transporting the huge blocks of stones to the second level. ကဲဒီကဒီ second level အတွက်တော့ဒီသူတို့ဒီဆောက်နေချိန်မှာလူတယောက်တည်ပြီးတော့လွယ်လေးနော်ရှင်ပြတတ်မဲ့နေမှာ After they have finished, after they have finished the second level, they started to make the same, to make the ram like higher. Okay, using mud as well, and sand and wood. ကဲအပေါ်ဆုံးတတိယထလောက်မှာဘယ်လိုလုပ်တာလဲရှင်တော့တစ်နဲ့နော်ဒီတဲနဲ့တစ်နော်နဲ့သူတို့လုပ်ထားတာဖြစ်တယ် And after they finished the whole construction, they started to clean the mud and the sand from around. နောက်ဆုံးသူတို့ဒီsorry အကုန်လုံးတိဆောက်ပြီးတော့ဒီအထဲပဲဖြစ်အပြင်ပဲဖြစ်သူတို့ဟာမှဆိုတာဆွတ်နဲ့တဲနဲ့လဲထုတ်တာဖြစ်တယ် And they started at the same time to cover the construction to be so smooth and white and shiny. ကဲအဓိကသူတို့အဖြူရောင်နဲ့ပဲเนาะသူတို့စီတုပ်လို့ပြောရမလားเนาะတုပ်ပြီးတာဖြစ်တယ်ဒီမှာရှင်းနေတာပေါ့เนาะအချောကြိုက်တာเนาะအဖြူရောင်နဲ့အချောကြိုက်တာဖြစ်တယ် So that's why they took more than 20 years. If you calculate the number of stones here and how many days they work every year, you will find that each block, each piece
took something like 27 seconds to cut it and to bring it here. Can you imagine? They worked like ants. Okay. Anyway, what about the outer casing, the last point? What about the outer casing of this pyramid? When Arabs started to rule Egypt, okay, they started to force us to learn Arabic. And at that time, we started to forget the ancient Egyptian language. Ancient Egyptian language was like hieroglyphics, like drawings, like the Chinese character. Once we started to lose our language, we started to lose the value of our monuments. Okay? ကဲဒီအီဂျစ်နိုင်ငံမှာအာရဗ်လူမျိုးကအုပ်ချုပ်ပြီးတော့အီဂျစ်စကားမသုံးဘဲနဲ့เนาะအာရဗ်စကားပဲသုံးပြီးတော့ဒီချိန်မှာအာရဗ်လူမျိုးတွေကဒီအီဂျစ်ကိုအုပ်ချုပ်တာဖြစ်တယ်ဒီအုပ်ချုပ်တဲ့အချိန်မှာဒီပီရမစ်လည်းသူတို့ဒီအီဂျစ်နိုင်ငံကိုတိစောက်ထားတဲ့ပီရမစ်လည်းသူတို့အတွက်ပဲเนาะတုံးတာဖြစ်တယ် Why I'm telling you such like this story? Because one of the Arabian leaders came here to Egypt and he started to use the pyramids here as a quarry. He started to take off the outer casing in order to build his monument. It was a mosque. You will find it on the way. It's Muhammad Ali, not the boxer, but the Arabian king ruled Egypt. He started to take off the outer casing to build his mosque. Okay? ကဲဘာကြောင့်လဲဆိုရင်တော့အာရဗီယန်လာပြီးတော့လာအုပ်ချုပ်ပြီးတော့သူတို့အာရဗီယန်เนาะဗယမင်းကျက်တွေဒီအီဂျစ်ဒီဆောက်ထားတဲ့ပီရမစ်ယူပြီးတော့ဒီဆောက်တာဖြစ်တယ်ဒီအကြောင်းတွေကကျွန်တော်ပြောပြချင်တာပါ So that's why we lost the outer casing from the first pyramid, and the second pyramid you will find the outer casing just on the top. ကဲဒါကြောင့်ဒီ first pyramid နဲ့ပထမ pyramid နဲ့နောက် pyramid ပြန်တွေးမှာဖြစ်တယ်ပြန်တွေးတဲ့အချိန်မှာဘယ်လိုဒီဆောက်တာလဲဘာတုံးတာလဲဆိုမဲ့အကြောင်းတွေလည်းကျွန်တော်တို့တွေးမယ် You like to take a free time right now, or you may give me just 2 more minutes. 2 more minutes. ကဲကျွန်တော်ဒီနာမည်ဘယ်လောက်အချိန်ပေးရ All the ancient Egyptian kings used to mummify their bodies. ကဲအဓိကဒီခေတ်ဟောင်းလောက်မှာဘယင်မင်းကြီးကသူတို့ခန္ဓာကိုယ်ကြီးဂျာကြီးခါနိုင်အောင်ကြိုးစားတယ်ဒီပြီးတော့နော် Why they used to mummify their bodies? Because they believed in resurrection. ဘာကြောင့်သူတို့ကဒီခန္ဓာကိုယ်ဂျာကြီးခံဖို့ဒီကြိုးစားတာလဲဆိုရင်တော့ရှင်ပြန်ထမြောက်တယ်ဆိုတာနော်သူတို့ယုံကြည်ထားတယ် So they started to consider any human being consists of 4 elements, 4 things. ကဲအဓိကလူအားလုံးကနော်ဒီပြီးတော့ဘယ်လိုမျိုးအကြောင်းရှိတာလဲဆိုတာလေးခွန်းနဲ့ခွဲထားတာဖြစ်တယ် And to come again to life, you have to keep the 4 elements. တခုလူဒီ Elements or 4 things. okay ဒီလေးခုဖြစ်တယ်သူတို့ယုံကြည်ခြင်းပေါ့ The first one was the body itself. နံပါတ်1မှာတော့ဒီခန္ဓာကိုယ်အတွက်ဖြစ်တယ် The second one, the name. This is my body and my name is Noor. နံပါတ်2အတွက်တော့နာမည်နော်နာမည် The third one, the spirit itself. နံပါတ်3အတွက်တော့ကျွန်တော်တို့ဝိညာဉ် The fourth one, the heart. နံပါတ်4အတွက်တော့ကျွန်တော်တို့စိတ်နှလုံးသားနော်ဖြစ်တယ် They believed after this, my spirit will leave my body and go to the heaven, go to the sky, go to the sun. So that's why they built pyramids to act like a ladder to the heaven. ကဲဒါကြောင့်ကျွန်တော်တို့တည်ရင်တော့ကျွန်တော်တို့ဝိညာဉ်ဟာအခုကျွန်တော်တို့ခန္ဓာကိုယ်ထဲမှာနော်ဝင်ပြီးတော့ကောင်းကင်မှာတက်တာဖြစ်တယ်ဆိုတာဒီခန္ဓာကိုယ်မဖြစ်စေနိုင်အောင်တို့ထားနဲ့နော်ထားဖို့ပီရမစ်တိဆောက်တာဖြစ်တယ် At that time, my spirit will take a tour with the sun under the ground. And then my spirit will come back again to the body. ကဲဘယ်လိုခံစားရလဲဆိုရင်တော့တို့မှလို့တယောက်တည်ရင်တော့နော်ဒီညီတလို့ပေါ့နော်ဟိုကညီထွက်ပြီးတော့ပြန်ဝင်တယ်ဒီလိုပုံစံနဲ့နော်ပြန်လှည့်တာဖြစ်တယ် So this is for the spirit. What about the body? They started to mummify. How to mummify a body? First, to wash the body. Wash it very well. Leave the body till all the liquids get out of this body. Number 3, make an opening in the stomach and take the internal organs and keep it in jars. ကဲဒါကြောင့်ဒီခန္ဓာကိုယ်ကြာကြီးခံနိုင်ဖို့ဘယ်လိုလုပ်တာလဲဆိုရင်တော့ဒီဘိုက်ရခွဲပြီးတော့ဒီအထဲမှာရှိနေတာအကုန်လုံးထုတ်ပြလိုက်တယ် They used to cover the body with salt, leave it for 2 weeks or 14 days. က
ကဲအဓိကဘယ်လိုလုပ်တာလဲဆိုရင်တော့ဒီလုတ်ပြီးတော့နှစ်ပတ်လောက်နော်ဒီရက်14လောက်နော်သူတို့ထားတာဖြစ်တယ် စားနဲ့တိတ်စားနဲ့ချင်းပြီးတော့ထားတာဖြစ်တယ် After that, he used to put some oils, wrap the body with linen, wrap the body with linen inside the coffin inside the burial chamber. ကဲနောက်မှာတော့ဘယ်လိုလုပ်တာလဲဆိုရင်တော့စီနဲ့သူတို့မှာစီလင်းပြီးတော့နောက်မှာဒီတွန်းတင်တိုင်းထဲမှာထားတာဖြစ်တယ် The mummification process used to take 70 days. ကဲဒီအတွက်ဒါသူတို့မှာ Heart, အ it's ဓိ so ကနိ important. ပေါင်းsorry 90လောက်နော်ထားတာဖြစ်တယ် Heart, so important. We are going to talk about that later. Okay. And we told them, and the name as well. The name was so important. They started to write their own names in an oval shape, a circle, refers to eternity. So when the spirit will come back to the body, will read the name and come identify it was my body. So that's why everybody will reborn. ကဲဒါကြောင့်သူတို့ယဉ်ကျေးခြင်းမှာတော့ဒီပြီးတော့ဝိညာဉ်နာဒီခန္ဓာကိုယ်ထဲမှာပြန်ဝင်မယ်ပြန်ဝင်ပြီးတော့ဒီဝိညာဉ်ကကျွန်တော်နာမည်ဘာဖြစ်လို့ရေးကြည့်တာလဲဆိုရင်တော့ကျွန်တော်တို့နဲ့ကျွန်တော်တို့နော်နာမည်ဖတ်မိနိုင်ဖို့နော်ယုံကြည်တာဖြစ်တယ် Okay, right now I'm gonna give you your free time.